Eithon ni at wasanaeth ambiwlans Cymru a dweud, beth am ni weithio gyda'n gilydd, a beth allwn ni ei wneud i leddfu'r pwysau sydd arnoch chi? Fel bwrdd Iechyd, i ni'n cydnabod bod ni'n adrannau damweiniau, anachosion brys, a'n gwasanaethau ambiwlans dan bwysau cynyddol. Felly, fel cynigwyr cymunedol, wnaethon ni ofyn i ni'n hunain beth y gallwn ni wneud i geisio gwella hynny. Daeth y ganolfion Llywio Clinigol i rym y llynedd, a dyna pryd y dechreuais i ymwneud â'r prosiect. Dechreuon ni drwy edrych ar y cleifion hynny yn ein hadrannau achosion brys, a cheisio nodi'r rhai y fydde'n addas i ni ei reoli o bell dros y ffôn. Bod ni wedi cael llwyddiant mawr gyda ni, o'n i'n teimlo gallen ni wneud mwy na chael meddyg teulu yn ein canolfan alwadau y bob dydd. Felly, beth yw'ch rôl chi yn hyn, te Dewi? Ar hyn o bryd, mae 2 feddyg teulu dyn ni yn gweithio yn y ganolfan Llywio Clinigol bob dydd. Mae un meddyg wedi leoli yn ein canolfan alwadau, a mae'r llall yn feddyg teithiol mewn car gyda'r holl offer angenreidiol i ymweld â chartrefi, nad ydyn nhw o bosib yn gallu dod i'n gweld ni. Ar ôl ein treial cychwynnol gyda'n adrannau achosion brys, wnaethon ni benderfynu y byddai'n syniad da y petai'n cartrefi nyrsio lleol yn gallu codi'r ffôn a chysylltu â ni. Wnaethon ni gysylltu â nhw a dweud, os oes gennych chi gleifion y byddech chi fel arfer yn ffonio ambiwlans ar ei cyfer, ac ar yr amod na'r ysbygyddiad uniongyrchol i fywyd y cleifion hynny. Wel, yn lle ffonio 999, beth am roi galwad i ni yn y ganolfion Llywio i weld os oes rhywbeth i ni gallu wneud i helpu. I ni gallu brisbennu'r cleifion hynny dros y ffôn, a'n aml iawn, byddwn ni'n mynd allan i weld y cleifion a'n ceisio cadw neu cartrefi gofal yn llwyddiannus, yn y lle maen nhw eisiau bod a lle mae teuluoedd nhw eisiau iddyn nhw fod. Achos bod ni'n adnabod y cleifion hyn, y cleifion oedrannus, bregus yma, pan fydden nhw'n cyrraedd yr ysbyty, mae'n anodd iawn gallu rhoi triniaeth iddyn nhw a dychwelyd nhw adref ar yr un diwrnod. Yn aml iawn, maen nhw'n mynd i'r ysbyty a'n aros na am gyfnod hir. A dyw hynny ddim yn dda i Iechyd yn gyffredinol. Ac erbyn iddyn nhw ddychwelyd gytre, mae Iechyd llinell sylfaen yn llawer is nag y bydda fel arfer, a mae wedi dirywio golyniad i arosiad hir gweitha popeth rydyn ni'n ceisio wneud iddyn nhw yn yr ysbyty. Eithaf chi sôn yn amlwg am yr effaith ar y gwasanaeth ambiwlans, a i chi wedi gweithio ar y cyd ag ymwyrddolaeth gwasanaeth Iechyd, gwasanaethau ambiwlans Cymru. Allwch chi ddweud chydig wrthyn ni am ei rôl nhw a pham ei bod y mor bwysig eu bod chi'n gweithio gyda'ch gilydd yn hyn? Wrth gwrs, fel y soniais i ar y dechrau, mae gennym amseroedd aros sylweddol ar gyfer ambulances ar hyn o bryd, oherwydd y pwysau sydd ar ein gwasanaeth iechyd gwladol. Eithon ni at wasanaeth ambiwlans Cymru a dweud, beth am ni weithio gyda'n gilydd, a beth allwn ni ei wneud i leddfu'r pwysau sydd arnoch chi? Be wnaethon nhw oedd rhoi mynediad i ni at y rhestr o gleifion sy'n aros am ambiwlans ar y pryd. Mae gennym restr fyw sy'n cael ei diweddaru ar holl gleifion hynny sydd wedi ffonio 999 yn ein hardal. Gallwn edrych ar y rhestr honno ac efallai nodi'r achosion rydyn ni'n credu y gallwn ni'n reoli'n briodol heb fy angen ambiwlans. Be wy'n neud fel meddyg teulu sy'n brisbennu yn ein canolfan alwadau yw edrych ar y restr honno ac wy'n gweud gallai'r claf hwnnw fod yn addas i'w reoli gytre. Byddai'n cymryd yr alwad honno a byddai brisbennu'r claf ac yn gwneud yn siŵr ei bod yn ddiogel i wneud hynny, ac os bydd angen gwneud hynny. Enghraifft nodweddiadol y hyn fyddai, enghraifft, claf oedrannus sydd â copt, clefyd rhwystrol cronig yr ysgyfaint. Efallai fod yn meddwl bod ganddo haint ar y frest a'i fod yn fwy fyr ei wynt nag arfer, a mae'n ffonio 999 oherwydd ei fod yn poeni am ei anyddol. Wy'n dewis yr achos hwnnw o'r stac ambiwlans. Wy'n siarad ar claf hwnnw, wy'n asesu fod yn sefydlog ar hyn o bryd, a sdim angen ambiwlans ar unwaith, ac nad oes bygythiad uniongyrchol i fywyd. Allai anfon meddyg teulu teithiol, a fydd yn cyrraedd o fewn awr fel arfer i weld y claf hwnnw a gwneud asesiad clinigol llawn. Os mae haint ar y frest sydd arno a bod modd rheoli'r claf yn ddiogel gytra gyda gwrthfeiotigau, gallwn roi'r gwrthfeiotigau hynny iddo yn y fan a'r lle fel bod y claf yn cael aros gytre. Yna gallwn ganslo'r ambiwlans ar angen iddo fod yn bresennol, atal cludiant i'r ysbyty ac mae'r claf yn hapusach o ganlyniad i hynny hefyd.
a ni'n gweld llwyddiannau enfawr gyda'r hyn ni'n gwneud. Mae tua 80% i 90% o'r gowadau rydyn ni'n cael o gartrefi nyrsio, a ni'n llwyddo i ysgoi gweld y cleifion hyn yn mynd i'r ysbyty. Maen nhw'n aros yn eu cartrefi gofal a'n cael eu rheoli'n ddiogel, a maen nhw yn y lle maen nhw eisiau bod. Cyflwynes y data i'n bwrdd gweithredol ym mis Hydref, a rhoi manylion mis Hydref iddyn nhw. Yn y ganolfan Llywio, gaethon ni 132 walwadau gan gartrefi nyrsio. O'r 132 hwnnw, dim ond un claf gafodd ei hylau i'r ysbyty. Cafodd y cleifion eraill i cadw gytre, a mae hynny'n ffigwr enfawr. Mae hynny'n llwyddiant ysgubol, a mae'n mynd i olygu nid yn unig gwell gofal i'r cleifion hynny, ond hefyd llai o bwysau ar eu hadrannau achosion brys a'n gwasanaethau ambiwlans. Mae hynny'n 131 ambiwlans nad oedd angen iddynt fynd i gartrefi preswylwyr, oherwydd bod ni wedi llwyddo i'w trin a'i cadw gytre.